Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung nyanggra becik indik pamargi sosialisasi sensus pertanian warsa 2023. Santukan kawentenan data sensus pertanian warsane mangkin dados selah pamargi ring sajeroning nampenin pikobet ring sektor pertanian sane kabuatang olih pemerintah. Sekretaris Daerah Badung I Wayan Adi Arnawa maosang sektor pertanian dahat mabuat ring sajeroning kahuripan, wangunan miwah perekonomian ring Indonesia. Pinaka negara agraris, sektor pertanian sida nglestariang kawentenan sumber daya alam, ngicen kahuripan, tur nyiagayang selah pakaryan. Ring galah pungkuran, sektor pertanian muatang pangrencana sane tinas, saha data akurat miwah sida kapercaya. Punika mawinang data sensus pertanian warsane mangkin sida kadadosang selah pamargi ring sajeroning nampenin pikobet sane nglimbak ring sektor pangan. Data punika kabuatang olih pemerintah. Sensus pertanian mastikayang indik pabuat data pertanian, inggihan ring tingkat daerah wiadin nasional. Punika mawinang paiketan dane dahat ngaptiang nglintangin sensus punika sida nyiagayang data pertanian komprehensif saha nagingin data-data kewilayahan. Parwata, Bali Post nguningayang.